Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Mardi le 8 Out. Dan nouvel ozordi, lapolis in konmans en lanket apre ki zot in dekouver lekor ki'n ganny detere dan trou dan simityer Takamaka. Prezidan i dir ki gouvernman pa pe sanz son pozisyon lo sa size taks lanvironnman pour touris. Lo kote enternasyonal, Niger, sitiasyon i reste parey, negosyasyon i kontinyen pour trouv en solisyon diplomatik avek sa sitiasyon enstab. Annou vwar bann nouvel an detay. Bomaten, lapolis ti ganny apele pour en lensidan dan simityer Takamaka. Ti annan en lekor ki ti'n ganny tire dan trou kot i ti'n antere. E sa se ti en garson ki ti antere Sanmdi pase. I pa ankor kler akoz sa lekor in detere dan sa trou e lapolis in konmans en lanket e zot pou koz avek medya taler. Prezidan in dir ki gouvernman pa pe sanz son pozisyon lo sa size taks lanvironnman pour touris e ki lalwa i la pour tou dimoun swiv. Prezidan in dir sa bomaten dan son antretyen avek SBC, sa ki i fer avek medya tou le 3 mwan pour reponn bann kestyon nasyonal tre enportan pour pei. I annan bann propriyeter lotel ki ankor pe dir ki zot pa pe anmas sa larzan. I annan ki pe dir ki zot pa pou fors touris pour peye. Dan en sitiasyon koumsa kot dimoun ankor pe refize, dimoun pa pe fors kliyan, mon pa konnen si nou bezwen servi sa mo forse, ki arive dan en tel sitiasyon? En lalwa, se en lalwa. En lalwa, nou pa swazir pour nou swiv sa lalwa oubyen pour nou pa swiv li. Sa i en levy pour lanvironnman. E mon riye mwan parfwa letan mon tann serten sa bann manager bann lotel, spesyalman bann Seselwa, ki dir ek ou li pa pe fer kont, ensidswit. Selman letan ou koz ek li, li menm li ki dir avek ou, son lans kot son lotel pe ale, napa en brizan, fodre fer en brizan artifisyel. Kot nou pou ganny larzan pour fer? Gouvernman pa pe bouze lo sa size. Tou lenstitisyon pou bezwen pey, fer zot bann kliyan pey sa taks, e nou kontan la, deza, mon ti a kontan felisit bann lenstitisyon touristik ki pe deza ranmas sa taks. E mon espere ki pou dir tou keksoz i ava mars byen e nou ava kapab apre realize ki lenportans sa ki nou pe fer. Touzour lo sa size levy, nou'n aprann ki annan koze ki gouvernman pe demann propriyeter bann bato ki fer vwayaz ant bann zil pros pour enplimant en levy 50 roupi lo sak tiket. Eski i annan laverite ladan? Non, non. Sa SI pankor ganny tabled. Akoz letan in ganny drafte, nou'n war serten fot ladan. I annan serten travay ki pe ganny fer akoz i annan sa bann fot pour nou korize. Enn bann fot se bann pasaze etranze ki vin dan cruise ship, pour zot debarke, zot sipoze pey 200 roupi, en passenger fee. Be dan sa SI, letan zot in mete, zot pa'n mete ki pou dir passengers, foreign passengers lo bann cruise ships, par egzanp. Aprezan, deswit ou ganny sa lenpresyon ki pou dir tou dimoun bezwen pey 200 roupi. Ou bezwen regard sa. Lafason zot in defini sa 50 roupi, ki pou dir letan ou sorti Mahé pour al Praslin, ou a pey 50 roupi. Si ou pou sorti Mahé, Praslin pour al La Digue, ou bezwen pey en lot 50 roupi. Pa sa lentansyon. Lentansyon e lafason ki'n ganny mete ki pa byen, lentansyon se i pou annan en passenger fee 25 roupi. So, si ou pe al La Digue, lo ou tiket i ava annan 25 roupi pour ariv ziska La Digue, e non pa 50 roupi, konmsi finalman i vin 100 roupi pour ariv La Digue. E apremidi, pou annan trwa minis dan Lasanble ki pou vin koz lo sa taks lanvironnman pour tourizm. Sa i Minis Naadir Hassan, responsab pour Finans, Minis Radegonde ki responsab pour Tourizm, ek Minis Flavien Joubert ki responsab Lanvironnman. Prezidan Ramkalawan osi dir ki i pe esper tou bann rapor lo size Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, sa i enkli bann deba ki'n annan dan Lasanble Nasyonal avan ki i pronons li lo sa size. Me in dir ki i pare pour demann pardon bann viktim ki'n pas devan sa komisyon o non Leta. Mon krwar ki pou dir Prezidan Faure, e i byen ki in fer li, in fini demann sa pardon, e alors sa pardon in fini ganny fer. Me si i pa ankor ganny fer, a son moman apropriye, mon ava debout e mon ava kondann premyerman sa ki'n arive, mon ava etann en lanmen vizavi bann viktim. Alor pour mwan, demann pardon lo non Leta Seselwa i pa en problenm. E ofet, mon reste ebete letan mon'n swiv serten bann deba, mon pa'n swiv tou, me mon'n swiv serten, kot letan mon antann bann manm e dirizan sa parti ki'n fer koudeta, ki'n anmenn tou sa soufrans, kot dimoun in mor, dimoun in ganny touye, dimoun in al egzile, e menm son dirizan in ganny nonmen konman perpetrator, e menm sa parti in ganny nonmen konman perpetrator, kot zot dir, zot konman en parti, zot pa pe demann pardon. Sa mon krwar i vreman tris, me selman mwan mon ava fer li dan son moman apropriye, si i pa'n deza ganny fer. Sa antretyen avek Prezidan Ramkalawan pou pase tanto 9er lo SBC 1. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in dir ki Minister Lasante ek Lenstiti pour Lasante ek Servis Sosyal, NIHSS, napa kontra avek okenn koudriyez pour koud liniform etidyan NIHSS. Minis Vidot in eksplike ki oparavan, etidyan ti ganny ankouraze pour al kot de koudriyez, me sa in sanze aprezan. Etidyan NIHSS i lib pour rod zot prop koudriyez, me liniform i merit dapre standar ki NIHSS i preskri. NIHSS in entrodwir en nouvo model liniform pour 40 etidyan, e Minis Vidot ti pe reponn private notice question demande par dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, dan Lasanble bomaten. Akoz ki bann etidyan NIHSS i forseman bezwen al kot de koudriyez spesifik pour koud zot liniform? Etidyan, zot aste zot latwal liniform, e zot ki anmenn zot liniform koud, e sa etidyan i osi peye pour sa koudriyez ki li ti swazir pour fer sa liniform. Lekol i napa sa kontra pour fer koud liniform etidyan. Resaman, in annan de koudriyez ki zot in vwar, lekol in vwar e in obzerve ki koud byen bann liniform, me etidyan ti al kot zot zot menm. Sa lannen, lekol in entrodwir en nouvo liniform. Alor, letan bann etidyan i aste zot latwal, lekol in rekomann avek etidyan pour anmenn zot liniform koud laba, pour senp rezon ki zot in war etidyan ki'n ganny problenm avek zot liniform dan lepase, kot liniform pa ti lo standar. Alor, an bonn fwa, zot in fer sa pour bann etidyan pa bezwen aste latwal pli tar pour rearanz liniform ki pou zis ogmant zot depans. Latwal liniform kot NIHSS i 100 roupi par met. 100 roupi pour kor, 100 roupi pour zip. Savedir i fer 200 roupi. I annan etidyan ki en pe gro, e zot, zot bezwen plis ki 2 met. Eski NIHSS pe mazin reviz sa pri liniform ki 100 roupi met? Mwan, mon ava zis dir Lasanble, be mindful of the scope of question ki koz lo laranzman koud liniform. Me selman pour kestyon klarite, nou ava zis dir Minis clear sennla. Mon konpran pour dir toultan latwal liniform NIHSS in dan sa pri 100 roupi par met. Me konman ou'n demande si nou kapab revize, parey in ganny dir, kestyon pa ti lo kou latwal, e alor nou pa'n regard sa, me nou kapab regarde. Minister pour Lanplwa ek Zafer Sosyal i dir ki benefis lasistans dezabilite pa depan lo laz, me plito lo kondisyon medikal en dimoun. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti presize ki se en bord medikal ki determinen ki kalite lasistans e pour konbyen letan ki en dimoun ki pe viv avek serten dezabilite pou gannyen. I ti pe reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal sorti kot manm elekte pour Anse Royale, Sylvane Demiel, lo sa size. Eski Minis i kapab enform sa Lasanble akoz ki ler en zanfan ki pe viv avek en dezabilite e ki'n ganny en lasistans dezabilite depi ki i ti ankor pti, ozordi ler i ganny 18 an, sa lasistans i arete? Ou ava note ki nou statistik i endik ki depi laz 18 an a 34 an, i annan 1668 benefisyer lo sa benefis pour mwan Avril 2023. Sa i konfirmen ki i annan zenn ki annan 18 an lo sa benefis. Nou kapab dir ki laplipar sa bann zenn pe ganny sa benefis depi zot lanfans. Osi, zis pour lenformasyon Lasanble, i annan 1467 benefisyer aze depi 36 an ziska laz 63 an. Sa i zis pour endike, Mr Speaker, ki sa benefis napa nanryen pour fer avek laz, me plito avek kondisyon medikal sa benefisyer, e se en medical board ki desid konsernan sa benefis. Dan sa ka, kan sa lasistans i fini, posibilite pour sa kliyan ganny revwar par sa bord medikal i la, e sa i depan lo si sa bord medikal in fer sa rekomandasyon dan son evalyasyon presedan. Mr Speaker, fodre note ki dan okenn ka, lazans pa determin dirasyon okenn benefis dezabilite, anvi ki Lalwa i donn sa responsabilite selman avek sa bord medikal. Pour en size spor, direkter teknik dan Federasyon Foutbol Lokal, Osama Haroun, pe diriz en kour Licence C pour bann volonter ki pe demar zot parkour pour vin en lantrener. E sa formasyon se pour ede dan devlopman bann zenn dan foutbol Sesel. E sa kour pou annan son laspe pratik e teori e pou al pour 3 mwan. Reportaz Jihad Boniface. An tou, ti annan 15 partisipan ki ti prezan pour sa kour Licence C ki ti pe fer kot Maison de Foot yer bomaten. Parmi sa 15 partisipan, i osi annan en madanm. Laplipar sa bann partisipan i bann zwer foutbol tel konman Jean Chikana, David Dorby, Yves Zialor, zis pour nonm enn de. Dan premye sesyon, zot pou aprann en pe lo kanmarad. Zot pou osi aprann ki mannyer pour antrenn bann zanfan, ensi byen bann diferan lefe lo ki mannyer dopaz i afekte en zwer dan sa spor. Mon krwar mon konn zot tou ki la. I toultan en plezir, pa zis pour mwan, pour Federasyon Foutbol, me pour bann zenn. Letan zot vwar ki nou pe fer bann formasyon pour bann coach, bann adilt ki pou pran ka avek zot, ki pou ed zot, pour zot kapab vin en zwer foutbol, me pa zis en zwer foutbol, me en bon zwer foutbol. Mon krwar nou tou nou konn nou limitasyon, nesesite ki nou kontinyen bann formasyon. E formasyon dan coaching, i annan diferan leskalye ki nou bezwen monte, ki nou bezwen sote. Zot tou ki la, zot in fer serten kontribisyon anver sa kour, zot in demande pour zot vin la, e mon mazinen lefe ki zot in demande pour zot vin la, zot pou met tou zot lenerzi, tou zot zefor, tou zot lentelizans, tou zot lentere pandan sa 3 semenn ki devan nou. Sesyon pou repran le 27 Novanm ziska le 1 Desanm e dernyen sesyon pou konmans le 22 Zanvye e terminen le 26 Zanvye 2024. E pour retourn lo sa size lekor detere dan simityer, nou fek aprann, akoz nou fek koz ek lapolis ki'n konfirmen ki ti napa en lekor ki ti'n detere dan simityer, me ti plito de, Apard lekor sa garson, i annan lekor en madanm osi. E pou annan plis detay lo sa bann devlopman pli tar dan nouvel tanto. E parey nou'n dir o konmansman dan nouvel, nou ti dir ki interview avek Prezidan pou pase tanto 9 er lo SBC 1, dan sa ka News Extra li pou pase lo SBC 2 apartir 7 er. E nou'n ariv a lafen nou bilten Milye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.